litum upon APHLC upon lapen in long rat akay jok nangji lapen ke along ri jok nangji upen a jok dak wang lo nang litum press conference lo na oposina litum anang churu lo nitum ki puji ka pachini kang tum ke rat upon ka pachini kang tum ke la hello nitum ning kan proxy lo election ke che dan dun ka che song dun APHLC pen la pen la prang pen ta claim bom lo abatai election che dan batai ke thom pak torch arjan pen si nilitum che dan dun lo la pen hai bom lo hai det kali sita a kaprek to man ne perem lapsi nitum opposition ke kang tang nei opposition atum che plang lo la pen non bang ke nitum ke hai thorji angring do pemil la sona hot atumi symbol allocation along district commissioner ba returning officer pula langli lapen ke candidate atum ta dolo independent candidate atum abang an ASDC APHLC lapen hala GSP po tu anda ni tum dolo lapen observer tum election observer tum ta bange thom dolo amat ilitum ing longarat tum han kape remji po kam ing longarat along ri nagi tidun ji po phan la ke che tum bidi kang lim pen clemsi karbiang long ke do de pin amunit John Bernard Sangma pu alang li phan ke che tum use that law bewhar that law and that law receive mason si and that law alang li phan a che the ka ve receive mason si and that law amat GSP party pen nomination nang pe pidun that law la pen election commission la pen election commission lo district commissioner returning officer ke election commissioner amunit lo pot alang litum la torcha bang ke GSP fancy pi thurong lo ni litum che dandun olo athema nitum la pen lok sega election da che dandun lo aprang anta la pen ke meeting ke do i ke symbol allocation po meeting ke do i ke hadak ching wai nang po akim mia kam si claim nang ji po fancy meeting ke do seta alang litum ke hala nomination long tok tang det lo ke po alam si pu thurong lo jong si nomination long tok det lo pot ching wai akam a velo pute meeting na nang hang ya kam da vi la symbol allocation ke abinong ke la solaman da pudun lo ni liamata returning officer batai throk lo prang dai claim tak la pen ke batai philo ni lita election observer ta ha India dang bethe claim du lai hue lam ni ta chini la potsi sonangi pulo seta la la symbol allocation hut Bernard Sangma ta kroilu alang li hala second preference abang football si enpo put hadak ta ninggelo meeting long ta amat alang li phan kuman ni telefon nang lo mating tan ponde amat nang chilut tu ang e kroi krem seta kroi la amat kroi la amat aku nang hang tu dat alang li phan la ke che tu telefon pen asap ta kroi dun ri pu ipu amat nang lu tu chok lo ni ta kroi kre lu non ke pu tu ko la pen hala disia phanta returning officer phanta telefon nang hang det la meeting lo har lu ponde ha ami thanga a chamber lu ponde amat alang lita troy credit lo la nomination na long ke tok ateng han lu punitum pulo Bernard Sangma ta kroilo ni ta kroilo ni tum join petition pidet punon pula la na kroy credit la sineli tum pulo ande ko pia athesi la so meeting hang chot lo meeting lo ngai la ka chi gua ye fan se meeting hang lo kan de jong si nomination paper ateng si claim that po puti meeting nang hang ita kama vi sita neli ili tumma thatulo
like a blessing in disguise athema tors ke ni litum ke en ke akang ting aju ke klan rau pat the ang ya pat alam the bang ke karbiatum inglong aratum kachini ne alam kapachini et ya pat busi tors ni tum en bom te ti ni litum ning kan troxy ba so selo ni tum kapachini akam claim la pen inglong aratum karbiatum ta dong chini pik hang yang kalima galang di chini pik non ke la potsi election commission tum ni litum phan KC sinang piturong lo la KC Caesar bu KC kang ti papat la si election commission a order ting pen nilitum la tor cabang ge klan pik lo a beteri ta non ge igdep lo la pen mamor chotang lo ningkan troxy lo mati la si la bang ge BJP dom han pitu det lo la mamor ke chua a tor cabang ge a beteri ta ve ang se nilium ener lo ge la alang litul ka pachinia kam ta klemun elo la si non ge election commission pen o masina pulo ilitum ke chetum amen inthanji pugadi kai ta ge pu voter list along pen kam pen la pen pata inthanji puge la sinilitum phan la ke si nang pilo la amen kang tip etia pa ke chetum amen kang tip etia pa high court order ateng pen la pen constitution 6 schedule ateng pen nilitum la bang so ke si pen ilitum inglong arat atum jelang pet pen inglong arat la pen khilonjia ohomia atum la pen adivasi atum itum jelang pet pen la kechi thang bagbe nang lut tapratha North India Bihar pe the pen Bangladesh pen Bengal pen wang mare tum phat la tum amen anke kesi pen in tip et not pule ilitum phat election commission da nangi piason non ke la silitum kang tip akamana lo non bang ke election hai po ke chia tum amen kang tip akam mo bola so kesi pen lai lo ka do veta nang tip dun urno lai lo symbol lo non ke APHLC nilimen dopo hala EVM along ke number 5 si doji last abang ha nili photo ta doji la pen la ke sia noksa ta doji lai number 5 last abang bang po jo ka do we candidate last abang a bersia bang a fesia bang lai nota ta do mane hala lesson ka prek la che than ling dai tu mang number 5 body ke do number 4 bang hele number 1 pen number trok pli an ke jokta ot akama velo hata ke ki pija akama la number 5 bang hele ki pinang po athema tors pen ke ilitung kapathe angji an pathe anglo ako tors pen intip no dak ke la si bang election commission government dumta bang chini et si ilitum han kang tip dia phansi ke che to men kang tip dia phansi ke si sinang pidat la lai lo che hok nang po ilitum ka che hok alam lo non ke po yo in tip long po ke che to ma me lam thi sinar ju lang sir la code of conduct lagi dia da kita ration card ho ko be do jang la som chak long lang mo sir chak long le la so alam dan ni litum along ka prek atu mi meeting do lo DC conference hall lo ala dang nang hang thu lo la observer atu DC ta do ala dang ni tum pulo lai ho alam chief minister ta orunodoy la pen ration card alam nang PO po pine ninge bom nang tum pilo e claim pusi ni arjulo election commission no pilo nang e claim ama alang li tum do clip pulo niti ho pusi na tha ala tum ta la pen ni li than dun lo je la taralang so lo chief minister hem utang kai ke inkir clean CCTV camera biko lapor lagi inpu dang nai lang nai dah kopi mai do kopi sila chief minister wang po dak nang do joy ti la kopi ni ke claim ya phan la EVM bluetooth pen ke selam ya phan siala dak ke wang meni kente la salam ta abinong ke arleng ke thia tum chief minister president prime minister tum wang lote circuit house long si do nai bate Assam government a bill bhavan along si hedi do nai set alang litum dak circuit house
aki mi kim tu ada nanang do de hala dak sinang do joy ti tara lang so long si ka chong hu ben si ke wang ti la tu ko pi la ka chong hu ne ya kam ke tu la sini tu la salam ta tu mi pudun lo la pen ke la tang det api ne li tu pudun lo dak la election commission of India along arni sihat lang February thang achikloin koi ra clear ni ka peklang press note along ECI asked state governments to ensure that officers who are transferred out of the district after completing 3 years are not posted in another district within the same parliamentary constituency. La parliamentary constituency ang bongke a district la kaprek kame hadake la somuni to manke toilet hot ke vinu kusi dak la dake tok do la dake tok do aman non ke hala Indronil Borua SP Hamanen SP body alang liphan haflong si ke toy haflong NC Hills ke lage itum dipu parliamentary constituency loke la pot ni litum atumi som thak do ulang meni la dak district ke thomang bong si phache lar chok election hote son vinu pusi nilitum atumi chief electoral officer aphan labangso memorandum submit damlo la dak Karbianglong West Karbianglong di Mahasau aprang men ke dobom ningkan ke thom ke pleng tang atu la tum han ke la district ke thom long ke pe do nang ne lu pusi nilitum atumi lo pidam at la pen nilitum putulang hala mopen ke than hoya son dak nilitum CM pen EM omorsi tisuta amethang a quarter long si election office ka pinchong dak si pohokar wa kado via kame claim ngedi la si hala DC la pen election commissioner tum pulo election observer tum pulo je amethang a quarter long ke doji aphan ke permission enlote permission pime pule ni tum ta pulo baru do tami sita dak election a kam ke hada claim no non ke election a kam claim de la si nili tum joining ka pen party ka prek pen ko chikrong ke sita BJP tum manje pape John le thot hada kiwi la si la salam tani tum atumi complain pidun lo Sir, thank you. Atumi Solar must along election really kapaman pan along MP Pherangke de kene jakas bakye nani hansi ka papu ko sa batha nani lam sir la ke ningye sop khangyang lo jakas aphan ka pipu ke mat lo neli jong si thang da kali da bang pulo tamte neli wang chui ke jakas claim bom dam ri gente isona lam di hala tum pulo neli wang chui phita neli kat da pi wang chui phita alang li dam chui ke thang ta sik saksi pulo ke and the people claim ke that and the people hala chief of organizer bang ame thang jakas ben resign that people lo bijoy teronta la pe hala jaha ka tum na resign let at people lo nilong nang dun tu toy ason kali nilong nang dun tu etason ne mi tu senji non ga la tung ga ko congress BJP long si dun tu bang autonomous state ke wan ve tum long si dun tu pe pot lon ja la kai amen ngoma lo pipu la hello chief nili ke chief advisor chorna hala so nili ke than dun na lam da kai ta nang roi kri ini sini pan chief advisor pun pu chorna negi election thu nangi pu erlo kaita ange haladak bang ke thom ja semet bang e thom bang thie tum do amhang chi pr etiti ko pisi election thu nangi pu vek lo last year ne phan pulo la so many election thu nangi pu vek pedam jui khang yang na pu se aningi thi amhang chi pr et hala bang sor ni ta amen pu intung de lo bang ke thom do la son tu hada la pen la chief organizer tu ta chief organizer tu ma thala so tu di bijoy teron alang litum da chekroi dun activity election thur nang ne pu ang itunge politics claim nang ne pu ne pulo autonomous di ta masi politics sa bostu lo politics sa bostu ke hang si politics claim nang ne pule ki lu thek tik akam lo ente lagai la hello ne ki pu politics ke claim nang pu lagi muthi pachu beitha po politics claim nang ni po bang ahok ben si lam ahok si ningje si politics claim nang ji
politics ke jok ta do bulu ke politics along ito pirthe ke munit ka do ita politics long si dulu kumani yung sine politics along ave bulu tante alang lige arnam kali te John Tuopi tu ga da to ilitum karbia tum inglong ara tum arnam da kali John Tuopi ta kali munit ke di ilitum la posi politics along ilitum do atlu politics si claim nang po muthe a hok ala hok pachu be pin ma si claim nang gi ron ting si claim nang gi politics ke claim nang po lagi ban politics kapathu nang ni alang litum politics kapathu pupu election kapathu pupu election ke pathu ta nang ne politics kapathu nang ni itum ke election la ben politics ta ke claim nang gi la ben mo long data high data ni tum mages MP ta choche ni tum aro CM ta choche REM jata ni tum choche ke claim ji ni tum bang ke choji kali Cardom